Oleh kerano kito tidok iqra lah, mako kito tok tahu matlamat idup kito gapo. Pakai begitu. Jadi kito tok tahu. Dio keno tahu tigo soale, tiak-tiak ore wajib keno tahu. Min aina ji'na, wa limadza ji'na, wa ila ainal masir. Baru jadi molek kito manusio ni. Kito mari mano, kito mari bakpo, nok gi kuano. Kito kalu ore tok leh jawab soale ni, kito tok leh kiro ke atah dunio lo ni pun. Kalu kito tanyo ore, demo mari mano? Tok tahu mari mano. Ha, sudoh kijo. Sudoh kijo, tok leh wak kiro ni. Dio mari bakpo? Ha, tok tahu mari bakpo. Nok gi lagu mano tok tahu. Ha ni yo beku cawo ayoh dale parlime ni kito tok tahu mari mano, mari bakpo, nok gi kuano. Ha ni yo beku cawo ayoh habih ni. Jadi kito keno tahu, kito mari mano, mari bakpo, nok gi kuano. Ha, tahu waktu sene lah. Matlamat kito, matlamat presiden ni gapo dio. Dale keadae pandemik COVID-19 ni, nok bice gapo dio. Duk main caro berebuk kuaso yo. Tok tahu ko gapo. Berebuk nok jadi Perdano Menteri, berebuk nok jadi menteri. La tas'alil imarah. Jange mitok jawate. Ni hadis sahih baco tu kok kito. Tok kiro sapo lah, sapo-sapo pun gitu. Jadi berebuk gapo ni, tengok musim gak. Taing kapa nok tegele pun duk main. Berebuk nok jadi nakhodo lagi. Kito pakat kerjosamo denge nakhodo hok ado doh. Nah ni. Ha, biar bilo angin ribuk, apo namo ni, jadi redo molek, lepah tu kecek kiro tak apo lah. Buke tok leh, dio ado tempoh dio kan.